dalam hadis kursi Allah Ta'ala berfirman, ana inda zanni abdi bi wa ana ma'ahu in zakarani. Artinya, aku selalu mengikuti sangkaan hambaku. Yang lebih tepat, zon di sini dengan mana yakin, yakni aku menurut tahap keyakinan hambaku terhadapku. Aku selalu mengikuti sangkaan hambaku terhadap diriku, dan aku selalu menyertainya, yakni bersamanya, ketika ia berzikir kepadaku. Jadi ayat ini, hadis ini juga serupa, hadis kursi ini, di mana Allah Ta'ala pertama sekali menyatakan bahawa tahap keyakinan manusia itu ada kaitan dalam hubungan manusia dengan penciptanya. Semakin tinggi tahap keyakinannya, maka dikira sebagai semakin dekat kedudukan hatinya dengan Allah. Semakin dekat. Bandingan fiziknya yang mudah, kalau kita nak bandingkan secara fiziknya yang mudah, kita tengok orang duduk jauh, lalu bila jauh samar-samar gambarannya, orang ke kambing, ataupun pokok, tak apa jelas. Ada sedikit kekeliruan, tidak mantap. Sebab apa? Jauh. Tapi sekiranya objek itu dekat dengan kita, ini tamsilan saja, analogi saja, analogi terhadap perkara-perkara yang sifatnya fizik. Tapi sekiranya benda itu dekat di hadapan kita, dekat, bagaimana pandangan kita? Jelas, tidak ragu, manusia, bukan pokok, bukan kambing, bukan itu, bukan ini, manusia, yakin. Kenapa keyakinan itu bertambah? Yang tadi ada ragu-ragunya, kerana dekat, jelas. Maka demikian juga keyakinan manusia itu memberi petunjuk tahap kedudukan hatinya dalam hubungan dengan Allah. Bila hatinya semakin meningkat, tahap keyakinannya itu bermakna tingkatan kedudukannya dengan Allah menjadi lebih dekat lagi menurut kadar keyakinannya. Jadi pertama sekali hadis ini menjelaskan, kata Allah dalam hadis kursi, aku menurut keyakinan hambaku. Maka sebab itu kita dilayan secara berbeza, bukan dilayan, diuruskan secara berbeza. Ahli tasawuf memahami rahsia ini dan menjelaskan, ada orang diuruskan dengan cara disuruh bekerja lalu diberi upahnya, dan ini menurut tahap kedudukannya. Ada orang tidak disuruh bekerja tapi ditanggung semuanya, dan ini juga menurut kedudukannya. Maka sebab itu dalam hal ini ahli tasawuf membuat analogi bagaimana manusia itu diuruskan hidupnya bergantung situasi dan kedudukannya. Kalau ia sebagai buruh di istana, maka rajanya suruh dia bekerja, aku bagi gaji banyak ni, ada overtime tambah sikit, kodor dia kerja, banyak overtime banyak sikit gaji, kurang overtime kurang gaji. Menurut kerja, menurut usahanya. Tapi ada segolongan manusia yang didekatkan dengan sultan, dengan rajanya. Raja kata, mudah ya kerja, mau ikut aku sudah, mau aku ni anak mau ikut belaka, urusanmu beres, ditanggung. Hidupnya juga dijamin, dijaga, tapi caranya berbeza. Maka demikianlah kita. Ahli tasawuf menguraikan ini dalam bahasa sufinya dengan dua maqam, maqam asbab dan maqam tajrid. Maqam asbab, pada dasarnya orang yang hatinya banyak berpaut dengan asbab itu, hatinya sendiri banyak berpaut. Kalau kurang sebab, terganggu keyakinannya, terganggu hatinya. Bila banyak sebab-sebabnya, bertambah keyakinannya, hatinya masih kuat, dipauti oleh asbabnya. Banyak makanan demam, lenang sikit,
tak ada nak makan ni, berat kita esok ni. Berlaku perubahan ini, berubah hatinya, terganggu hatinya. Bukan berarti orang ini tidak ada imannya, ada imannya, tapi hatinya masih kuat diikat oleh segala asbab ini. Asbab rezekinya, asbab kehidupannya, asbab kematiannya, segala macam itu mempengaruhi. Padang sakit kita ni, tak ada ubat ni, mesti dah kita ni. Dulu dia susah dah kita ni, tapi kalau cukup ini, oh lenang, senang. Kita banyak dipengaruhi. Tidak salah ini naluri manusia. Tapi keimanan yang meningkat membuang itu, tercabut itu. Lalu orang hanya melihat ketentuan Allah. Bila ditentukan, terjadi. Mati aku, sekalipun kurang itu, sekalipun penuh sebab-sebabnya, cukup lengkap sampai masa pun mati. Tapi kalau tidak sampai masanya, sekalipun tidak ada serba-serbi, yang ini tak ada, yang ini tak ada, tidak akan sampai, tidak akan terjadi. Berbeza kondisi hatinya, keadaan hatinya. Lalu orang ini dilayani, diuruskan hidupnya cara yang berbeza. Yang hatinya berpaut kuat kepada asbab, maka urusannya urusan yang banyak. Dia kena selesaikan urusan hidupnya menurut jalur itu juga, cara itu juga. Sebagaimana hatinya banyak berpaut kepada asbab, maka cara penyelesaian hidupnya juga banyak diuruskan, perlu diuruskan menurut kaedah asbab musabab juga. Itu gaya hidupnya, gaya hidup orang yang berada pada martabat al-asbab, terikat. Macam kita, hati kita ni ada rezeki senang, tak ada rezeki susah sikit. Jadi orang macam kita ni dapat rezeki kena kerja, kena keluar peluh, kena cari, dah senang, dah duduk saja. Itu cara kita. Tapi bagi orang kelompok-kelompok yang ditarafkan sebagai maqam at-tajrid, orang yang tercabut pengaruh-pengaruh itu, hatinya belat dengan Allah, dia dirizkikan, dipermudahkan, didekatkan. Samalah kedudukan orang yang mendampingi raja, diuruskan hidupnya. Dan jumlah orang macam ni tak ramai. Itu je. Bukan tak ada, ada. Sebab tu kita tak cakap banyak hari ni, sebab tak ramai pasal ni. Kalau ada pun ramai nyamuk, pasal nyamuk maka tajri. Ajak orang macam dia juga, marah orang kerja, dia kelapa orang mengeluar habis simpang. Jadi tajri warna gitu. Jauh kena. Na'udzubillahi min zalik. Kita bermohon dengan Allah daripada dakwaan palsu. Jadi demikianlah bahawa berkait dengan hadis ini, kata Allah dalam hadis kursi, aku menurut keyakinan hambaku. Jadi tahap keyakinan pengukur darjat kedudukan, dekat jauh antara seseorang dengan seseorang. Ilmu semata-mata belum tentu. Kadang-kadang alim tapi hatinya buruk, perangainya jelek, keji, rasak hatinya, bermacam-macam penyakit dalam hatinya, rapi alim. Jadi keilmuan itu belum memadai untuk mengukur kedudukan, menentukan kealiman. Ya, yang banyak informasi, yang banyak maklumat, memang hierarkinya alim. Yang ini lebih alim, ada yang alim lagi, ada yang kurang. Tapi dalam hal kedudukan dengan Allah, belum tentu yang itu menjadi ukurannya. Tapi ada yang alim, dalam masa yang sama dia juga hatinya orang yang dekat dengan Tuhannya, boleh jadi. Tapi boleh berlaku sebaliknya, yang alim tapi ternyata kedudukannya lebih jauh daripada si jahil yang tidak tahu apa-apa. Boleh berlaku seperti itu. Na'udzubillah.